Be ti'n meddwl o hwn nawr? Wel, mae fe'n edrych fel custard. Ie, custard. Ond mae custard yn fwy ddiddorol na jyst rhywbeth i roi ar dy darten faled i. Mae hefyd yn hylif non-Newtonian. Non pwy? Mae fel arfer yn hylif, ond weithiau mae'n solid. Ti'n gweithio fi bod custard yn gallu bod yn solid? Wel, mae fe'n hylif. Gweld? Ie. Ond weithiau, os ti'n rhoi grym arno fe, mae'n troi yn solid. So pan dyn ni'n taro fe... Ti'n gweld na? Wow. Neu yn codi fe. Neu yn trafod e fel hyn. Mae fe'n solid. Ac wedyn yn mynd nôl i fod yn hylif. Wow. Rhys, mae hwnna'n really cool. Ti'n ma'n gweld rhywbeth arall cool? Wastod. Mae'r speaker yma yn creu sain wrth ddirgrynu. Hynny yw, symud y custard, rhoi grym arno fe. Felly, ti eisiau gweld beth sy'n digwydd? Mae'r dirgryniadau o'r speaker yn taflu'r custard o gwmpas, sy'n golygu bod rhan ohono fe'n troi'n solid ac yn dawnsio ar hyd y lle. Ond, sy'n ni ddim yn awgrymu bod chi'n neud hwn adre. Mae'n amhosib i lanhau ar ôl. Ife just custard sydd yn ymddwyn fel un, Rhys? Na, mae sos coch hefyd yn hylif non-Newtonian, ond mae fe'r ffordd arall rownd. Felly, y mwyaf o rym y ti'n rhoi arno fe, y mwyaf fel hylif mae fe'n mynd. Felly, pan ti'n troi'r potel y sos coch ben i weired, mae'r sos coch yn aros yn y top. Ond os ti'n bwrw fe, rhoi grym arno fe, mae'n troi'n hylif ac yn llifo allan. Waw. Fi byth wedi meddwl amdano fe fel yna, Rhys.